Baba oetsika.
tātou mafutanga, le nei whanō, le nei aso, le asaro o tolu, o le pānuku. A whia mai o whionga le tapa ure, o le mutanga luenga nei o whionga pātele Mikae. A whia mai o whionga pātele Iosepo Muripola. A wasa mai lava e wasa e whia. Le whai tō whine, ia Parepa, whai uso, ia Paru, Paskai Pateni. A whio mai la wos taulanga, le tātou preana sa moa whia. No whātofi mtanga luenga e whia, vai manima, a wāse o tātou preana. Le nei taulanga pa ia, o le tarusanga. Tuangane mauso ia Parepa le Matena, o ki a pono manai o lātou pa le tua. E whai se lātou taulanga pātai, i le tinalea le pa le tua lea. O le mako anga ma le pomai leo le nei a fiatu, pātai e ia pātai i kai o le manua, ai ei le nei taulanga, ai wasema ki a kono si o lātou uso, si o lātou tua whino, pātai ki a kono, lau se matai te kono, o lau lau, ia. Nāhei e tire ni atu, kilo atu Parepa i la e pae, o le tātou a ina ki a kono, maro, pātai. Le pai o le kale fia nei, i vai usu, la wapionga le kaise kono, le lōma lati o le tātou mutanga nuen, o le tātou e kale fia. O le tua o le mano, le whale tua i a Parepa Paulo Muripola. O le lamia lea, o ngai vai usu. Panua mai le ele, la lai te iune le aro le mana e toa. E a fia o ele whale fia o ele. Peka lainga ia ungia ma le tōu a inga tātale o ngā. Upu ia te oe paleaka, mai tua. Teo mai la ia, pātarofa i au ma whāpaia le tua. Wāpio mai e mamako e le tātou taulanga pa ia. Ia, umore pātarofa, aino na ua. Aino Parepa, le aino kou. Wāsia le malanga no lima le oti le au kumsa, ngā lore loto toa. Le ai masatato me mawhai, o le awala lava lea, e o uma i lava tato. Le aso le pātuano lo so i pua molo ola, o le pātuno a mata e Parepa, i le neiwa i aso mo le nei aso. O le ori o le tanga tu mau, lena tau sini o mai tātou. Ai o mai tātou tui whai toa le lanu. Whai atu le tātou sili ese, pāmore more, se popu mānei a e pamkise, ia aua nei pere pawa, e lala e Parepa. Mua a pere pawa, ka te la ngoma pulala le palau vale me le whakua le ia kata. Ia, o mai la ia. O mona tātou kore le mawhato ese, ko iatu le tua e pāmangaro i o tātou a leo mawaiwai. Pāmangaro koe le kore tui a Parepa, pāmangaro tātou umalawa le tātou pito la au, vai manima le wachema o ki a kono ma whare tua. Ia bea le nei taurama pa ia, maua e tātou uma e mai tero tātou kofine, o tātou se whāngang roa, le ori, ma le roko le
Ia lofa mai ata I tātou le tua e o ngale mana uma. Pa mangalo tātou mai ata tātou wangasala. Ma tātai tātou I le ola e whāwawau. Amen. Ia tātou tatai. Le tamai wea o ine mātou manu mano, mai o mātou wai wainga whāra tangata, le ala lelo mātou ola tataru, ala le amatonu, ala le ngānuengo le alofa, lo mātou uso a tangata. A māwhai o mātou whiu, o no le mātou wai wainga, le ala le mātou amsala le tamai, pa mangalo I mātou, pa wanoa no walofa muti vale, mātou te tiu wha mātala o ai. Au mai lau kalasia mo lo mātou uso, lo mātou tua fine le whale tua I a pārepa, leo e walau lia le nei o langa, a watu ia I la o whio, e ole sanga I tūmā. Mātou o lenga leo no keriso, lo mātou wali. Folanga mai le tusi o le e soto. Lona mata upu e tolu. Fola fola I mai le fai upu mua e o atu le valu. Si I se fulu ma le tolu. Fa awau se fulu ma lima. O le matua. E te whai atu I le whanaunga a Israelu. O au o le ola, o ia na awina mai au, I a te o tōu. E soto I lona mta upo e tolu, fola le whai upu mua e o atu le valu, si I se fulu ma le tolu, tangata mai le fulu ma lima. Sa leo mose I le lafu moe, a le tama o la nava. O ye tero le osi taulanga I mitiana. Ua ia ta inane le lafu moe, I ona tala atu o le vao. Wo o lava I le maunga o le atua, o ho repa.
Ona whaapea leo Mose, o te awhi atu, ma o mai moe le nei mea o te vaai, ua ese lava. Pe whaape whea ona le sunuina o le la au talatala. Ona whitalai mai lea, aua e te whaalata mai I nei. I nāto e se ia o se e vai I o vai. A wā ua sā lava le ele o loo e tū ai nei. Ona whetalai mai lea o le alii. Ua ou matuava ai atu le puapua ngā o unuu o loo I ai pitu. Ua ou whaalongo fo'i lo lātou alanga. Ona o e pule whaasawā ia I lātou. Ua ou loa fo'i lo lātou ti ngā. Ua whai atu Mose I le atua, whaauta, pe a walu I le whanaunga Israelu, ma a whai atu ia I lātou. Ua awina mai au ia te o tou, e le atua o utou tamā. O na lātou whai mai lea ia te au, o ai ea lona suafa, se a ea sa au e whai atu ai ia te I lātou. Whaawau, wa toe whetalai mai fo I le atua ia Mose. Ia whaapea ona e whai atu le whanaunga Israelu. Ua awina mai au ia te o tou e le alii. O tou tamā. O le atua o Abramo. O le atua o Isaako. O le atua fo I o Iakopo. O lo ingoa funa e whaavau. O lau whaamantunga le nai lea tukulanga ma lea tukulanga. O le upu a le alii. E alofa muti valema lofa fua mai le alii. E tonu ia te au, ia whamanui lona sua whapa ia. Lo uanganga ia e whamanui atu I le ali I. Aua whaine ngalo se me tasi, o ana me alofa.
Le whapaleina oe le alofa, ma le alofa muti muti pale. E whaia e le ali I mea tonu, ma whamasinonga, mo e wasawa I na umalawa. Na ia whailoa na laia mose, o ana ngā luenga le whananga Israelu. E alofa muti muti vale, ma alofa fua mai le ali'i. E telenge se lona toasa, a e tele lona alofa. Muti vale, ma alofa fua mai le ali'i. E telenge se lona toasa, ai tele lona alofa. A wae pe ona mawalunga o le langi le lalolangi. E whape ona tele o lona alofa, ie matata uia te ia. Fulanga, mai le tusi mua apostolo Paulo I Korinito. Mata upo se fulu, fai upo mua se iao I leono, si le se fulu, whangata mai le se fulu matasi. Mua Korinito, mata upo se fulu, Felafa I mai le fai upo mua se iao I leono, si le se fulu, whawau le sifulu matasi. O mea na o ia mose, malona nuu ua tusia e whai maa poa inga mo I tātou. Le au soe, o te loto ina ia o tau iloa, sai lalo o le ao tātou ta maa uma, maui ane uma I sami. Ma ai uma I le mea ai e tasi I whaaleanganga. Ai peitai o le toatele o I lātou, wa le fia I le tua. A wana whaatatitia solo o lātou tino I le vau. Aua foi tau te mui, pei ona mui o isi o I lātou, ma whano ai I le na te whasi o tia. No, o nā mea uma ia te lātou, e whai ma wha I ronga, ua tūsia foi, whai ma popoa inga mo I tātou, o e nā ulia mai ai tau sanga e ngā tai. O le opo, a le liu.
lata mai le mano le langi. Ia whatasi leli ma outou. Fola folanga o le tala le leia leli mai le vangalia pa ia luka. A whaitou te le salamo e whapena lava o na whano o to uma. O ia o naso, ua mai ai isi tangata, ua tala mai ia i tangata Kalileia, ina ua whewhi loi e Pilato, lo lātou toto ma toto a lātou tāuranga. O na tali atu leo Yesu, ua whape atu i ate i lātou. Whate o tau ea, ua sili o nā ngasala i a Kalileia i tangata Kalileia un. Ina ua tinga ina i lātou i mea whapena. O te whai atu i ate o tau, e le ai. Ai a whaitou te le salamo, e whapena lava o na whano o tau uma. I le male toa se fulu, male toa valu. Na pa ui o lātou lunga le olo i se loa. Wa lātou woti ai. Whate o tau ea, wa sili a lātou anga sala i tangata uma. E nano nofo i Jerusalem. O te whai atu i a te o tau, e le ai. Ai a whaitou te le salamo, e whape na lava o na whano o tau uma. Ua whetala i atu o ia i le whata o to nei. Sa iai le tas tangata le mati, na to tō i lana tō vine. Ua alu atu ia sa ili ai ni fua, ai le i maua. O na whai atu le o ia i le ngalue vine, whauta, ua au sau ia tau sanga ua toru. E sa ili ni fua i le nei mati, o te le i maua lava. I nā tu uia i lalo, sia fo i le me whaalea o ngā aile whanua. Ua tali mai o ia i a te ia. Leali ie, tu pe ia i le nei tau sanga fo. Se i au eli whaatali o li o iai, ma a vane iai ota ota. A whai fo i e fua mai i lea tau sanga. E le lei, pe a whai e le ai. O na tuu ai loa le i lalo. O le tala le leia le li i. O ka le māngai o ngei asu. Māngai o le upo le kuo. Whekau i lei mo le kākou misa, mo le wharekua i a pālepa. Wal vaenga le o le soifuanga whalekangaka, po le ale matalasi, ma le manaia, e asia lo maota malawa, le malanga le maliu ma le oti, o ka se whainka, o ka se o onga. Longo i tino, a ano, o iwi o toto, le ki ngā o le malanga le maliu ma le oki. Ai ango o whesili mose,
I le kua a walu lai oi vai Yusuf sili mai se iuli le alo le mali koa ulungia masasa ulungia oi nkulia mai oi. Mai le kali le kua fai ai o le kua e ola le ai lese. Fai ai o le e ola pea. Vai le mangai o le kali pau foi anga o le kali e kau whaamama i le avenga pe a feo kako ainga i le oki. Ia kako i loa, kou sila fia, o le kua kako ke whakua kua, ma kapua i ai, o le e ola pea. Le ua uma le part 1 na palepa, le ua amaka le part 2. Pe oki pe ola la sangato Paulo, ai a whātua tua e le tua, e ola pea. Vai le maanga i o le whaikaunga mōmua. Ko e wawai ai, le se senga o le whenga inga kuai, ma le whenga inga fōu. O le whenga inga kuai, o le kua o Apalamo, le kua Isako, le kua Iakopo. A o kua ako le ingoa lea, o la e ola e le mana, o le e ola pea. O le kua o kakou, o le kua o le kama, o le alo, ma le anganga paia. A o kua aku, le e le mana o le e ola pea. Wa uma le whenga inga kuai e sau Yesu, li liu le vai o si ngā whakulua, wa le koe ngā whafo, ngā lunga, ngā ole le kua, wa ngā i. Here. Wa uma le mea ngā o ai isala e lue, e o le mafui e le afi, le makangi. A kupu mea o le ngā kula mai lele wa sau le kua. Au kākou, kama makengeki o le whenga inga fōu, e leo koe ngā lunga i o le kua. Wa ngofo fale sa kui a maa i loko mawhi ngalo, our God is here. O le kākou a kua lea. Pe o onga, pe ki ngā, pe mafui e, pe afi, pe lolovai, le whainga malanga le kua, i le maliu ma le oki. I o kousi la fia mo kako whaako kua, o le kua, o lai ola, e ola pea. Mai le maanga i o le aso le whaikaunga le aso, ma le malanga le kenge le o pale. I e maanga i a kalanga kuspa ia. Aur ngei, le ua ako ngele vai aso kalunga fōnga o le ako ia pale. Wa kake ala i foda sale wa ku anga ia. Ka ala e wa malanga pale. Ukele ikea ia pale ponga ukea ia paulo makamaiki. La wa mapu wa leva kele nga mai pale. Pale pa la ve le top 5 o fale kua e sele nguku pua. E poko e ola e poko e ai anga malie. A ula whangi. O ke fia, mai e vai, ka mai ki whalenga ke lua ngofo, o le arus ka mai ki sāwhoku ke lua ngofo. Wanga ka mai ki sawai or kam. But that's palepa. Ala koe moli akulong. O le maka inga lelo saul maliu lai sa onga ia ua apau. Ala koe moli akulang kama i sale longa i. E manga o palepa e o longa whak. Mai palepa. Mai le lua se launga ke ai el mano longa. Ai aua le. Ala ke loe le ai ma se lua se launga le lua ka la la e ku le.
Patets palepa, e anga marie. E iei fo e mea kaika ia ele whaalo alo i whaiwhi au lesi kei mi a sawale upo ele. But the good thing le kenge lea po le wharekua le, po le uso po le kofinge le. E lima ola, e lima lelei le ngā luenga. A whai mea le mako PTA e sau mai pua, whai le mangaku, le whamau popo. E leo le angava e anga kako ki a kongo mo wharekua. Ia kako lima ola le ngā luenga po a kako vaivainga. Wha wharekua, wha kamaki a kongo, a ia kako loa whau, le kalesia ma le auloko, le makanga luenga. Ia kako lima ola le me whai. Wha mai le pātu o le evangelia le sou. Ia fua mai. Mai kipi lalo lei ma se mai mau kai me kumu el palpala. O le lui foi le mo kako ki a kongo le. Ku lau lava le malu o Samoa ma le ekalesia. O ngole misa a kuangange ma uso palepa le pei anu ai le kala ki a kongo mo whalekua. E le ai se ki a kongo ma se whalekua e. Se lau pasenge le paia ma le mamani. Kai pei ar kenge le ka oko mai. That doesn't matter. What matters o le kako me ia fua mai kako ngaruenga e whai. A o le kaimi kako kalianga e luma i, bo whai se kako sao le puleanga. Whai se kako sao mo le kua, malanga ngaruenga. Vai le kua ava ngō le kua ia kako. Nge kau sanga le upeli, e lua a upo e sam a pai. O le alofa ma le whaamangalo. Wha mai le pātu o le evangelia ngei, wha mai le kua koe kuupea. Kuupea aua kākou ke whaamasingo, ai kākou oe apuki. E iai le aso. E kongeki fo le pātuana o le vaikau o le whangafulu, o le vaikau o le salamo. Whakalikali le kua le kaimi kākou ke le liu ai leuko. We make a U-turn, become a better person. O le angava ngā le vaenga mua o le evangelia. Salamo ia, sui ia, whai se angava fau. Ai sau le pātu o le evangelia, e kuu avangoa le kua mo oe mau ia fua mai. Ia, sorry pale pa ukango ku oe le top 5 o whale kua oka le mawhau o kalai whaide. Ia le la ku oe top 10 e kau spread a kwele mea. Ku la le vaenga ngā, a le pa ia le vasenga o ki a kongo mo whale kua. O ke ku unga, Paulo ma pale pa le top 5 mo meo le 5 ola. Ko kongo au loku ma e kalesia. E lo le mea e ngang kako o ai e vai ma 5. Whau kako ma ki a kongo ma whale kua. Ia la me pa susulu. Le mawhikau inga le vai keimo ma losi le kengi. Mawhikau i le... So le mea malisi nga whai o ke lang. Nei siva e le siva. Uno e whai fo, mo siva sa mo e sua kupe e kama koe le malisi. Ke ia le kola o pale po mai. Au le mai mawa kupe. Mai si kupe o le la, koe fo ilo ko rua sa mo e si kupe ma pabu. Wai wa ai whai nga. Whak, fua mea o kala o pakele mo sisi. Oia ke ia pakele mo sisi. Mai sa kupe nga se ave la kamale au. E koe fo i mai Paulo asonga lei mali e a Paulo. Koe fo i mai ke ua maua i fo e lei whangoi le pokopo a lei ngei. A wale le anga o le amio. Ki a kongo mwharkua e ke le koe sao pe ai alu e ke le whangoi. O le kala pa le pa vai.
Ngā le wako ar kupe mai, thank you, Pākele. O se o kōrua kaunkoe alo ki kilo I fōlei o au ier se I whai o winga o anu. Vai ba. O le fia aia. Ai anga lei paulo ele mau se ko olua. Poe ngofo ar ka mai ki fale. Kulau le pai o le kako mafkanga le afiafi. O le lui le mo kako ki a kongo. Le wo o ai folo koko. Wo o ai sefo sala. Wo o ai pekelo. E wole koi o fea kama le o pekelo sai o santuario. Sole. Pea wa mawasa kama I apolo ke a wole koi wa ai. Wo o ai Filipo. Ko kele o le awa inga wo o ai. Le ala ko a o I paulo mo le kinga. Ka kou le feola mai. Fai fale leo ka kou kai ko lua. Fale kua. Fai fale lei ka mao le ainga. Le fiongar ki a kongo. Le fiongar ki a kongo. Fai fale lei lo lima ka makau o ai o le fale kua. Wae oloa. Kau mawhaia kua ua le aia. Ma kalangoa ma paulo kalaku a ngafi. Fiu e wha aka aku. A le ngofo mai le fiongar ki a kongo. I could feel the pain. You know. Anga pale paska ngaka anga malu mei pie o levanga whaingo fie le pale pa o le a le mea le kala whawhawhine. Ale lui ngā mō kākou. Le ale au ngā kākou misa mō pale pa. Laua mapu pale pa. Kākou kakalo mō paulo makamaiki. O laingi usila le kamakenge la wanga le ola le. Masinga fōu. Ia lela le si ilang grandchild. That's how whainga kāia kākou mā kua. Kākou ngei. Whaifa leile ngā luenga. A alu leis. A leile lua ngā luenga. E vi ia le li e whawhekai le pule anga ia o lua. Pe o kākou whawhekai ia paulo ma pālepa. Lewa mō kusia. Awa iai le ai. Wa fua mai le maki. I le fua le lei. Ko kongo e ka le sia ma au loko. Au le lui le mo kākou ki a kongo mo whale kua. Whaifa le lei o kākou kai ko o lua. Ki ngā po lesi le kama whaifa le lei o ngā la ei. Shampoo le ulu ma le kelo tantraf. Whape ngā foi kama. Waele ai ma se o ngā kako ngā luenga. Pe anu les. Pe o paulo mpale. A kaule karkong. Pe sili ya folokoko. Le whelua i male aka o avia I kongo le kanga. Pe sili ka ngaka ia wo. O whakwe a paulo. Aue ke kangi se us. Whai wha lei le ngeiva yaso. O loku e wha singo ia palepa. Ko e kangi alwa yaso lea. Pe a ku upa palepa le ele. Kangi lo pule o e lau kangi. Alo e ka whaungi usila e ka maiki. Le hae o keiva yusu. O le ngu ngei e le ka wa aia a auringia. Le iei pake le mika ma le au maalisi. Ai a fio o e ka whau. E whai mo usau e wa ai mai po le lei. Paulo ia. Ongo sai. Ongo sai. O leo ke kalo a uiei le au vaenga le kai ko o lua lau. Nga o sefo sala e lo o kangi walu peka. O fia o ke leo malamalama po le amenga le kangi e sefo sala. Ia. Pai wha le ngā luenga wha mole mole. Wa e o maka kou le melea. Ale maa ngai o le mea. E wha asahang koe whainkai ko lua ki a kongo pe a moe. Pe a o whale kua. O le la pisi o le kula fongo. E kangang koe whaile ko o lua whale kua pe a hoki le ki a kongo. O inga whaianga I kula fongo. Kaunga wha asahang whale kua e wha kanga pe ka maa koe whaikai ko lua.
ia le la sui ka kula fongo so ofisili a taki le makua fai awal ka ko puleang pe ma fainga ko sui le paia o ka ko ainga nge yas ka ko kakalo mo Paulo ma le fangau pa le pala wa mapu ilangi mapu le fale o le akua fa mai le upo le akua e ola pe ala ola le patu au ka ko le patuan vai le manga ia le akua fai fa le se poko pa le pa i lunga le lang se i fai ele pisa o lunga i o pa le pa alofa ku i mangongo le lunga le lang ia pe au ia ngi mangongo lunga le lang po se la kala ko mai la kala nga e fa ya suafol tama malealo maleanga pa ia ai mo tal sanga fa la waitele tanto tal sia le tama pa ia ia malona fa ta otolia i flefu anga le leile tua ia te ia fa fu ilona malos ia wale tai ina le kalisia tatu wolenga le i leli ia te talo mole tua fine ia palepa o tatu poto ai le nei fiafi anga le leile tua maua sona no fuanga mau i le ola e fa vavau tanto wolenga lea i leli tanto te talo fo i mo le tamao ia Paulo ti akono ia ma le whanau ia e maise o ainga ngalua ia whapena o na whamawhana mai le nganga o le tua ia i lanto uma tanto wolenga lea i leli ia tātou te talo fo i mo i tātou o poto whatasi le nei e fiafi i le nei sauninga ia whapena o no tātou langona le upu a folofolaina ia ma i o tātou mana waina i o tātou tuwhinga tātou o lenga lea i leli ia te talo i leli i le nei vai aso le a whapena ia o na sāwalia i sauninga ese ia molitina ia palepa sao mauli i le whasoa le tua tātou o lenga lea i leli upu a folfolaina ma mana waina ia alu malmana i a ai o finangalo ia i le nei e fiafi tātou toi o lenga lea i leli tu fatasi o tātou moonga le whautua le tina paia, ma tātou whapeiko, se o lofa le sina. Tina le alofa, se o lofa, o matou nei whanau tasia ewa, matou whtangisi ma le ue le nei nua. Le nei alo matou whautu ai, whasanga mai a te matou o whonga alofa. Mai foi le nei ta senga ia e whaari mai e sule fua manuia o lo waru. O e Maria ni ta pouanga le lei mleanga alofa mleanga manu. Tātou o lenga umalawa o nau keriso. Lo tātou uali. Amen. Amen.
Nua le atua i o tau talo, ne ia tali leia la tātou taulanga, e le atua le tamae ona le mana uma. Le alie ia vea fuole nei taulanga, ma fesoso ani ai mātou e lo whātangisia, lau whāmangalonga. Ina ia mātou nofo sauni, le whewha mangalo ai, le alofa ma le loto mama. O la mātou o le ngalea, o no keli solo mātou ali. Ia fatasi le ali imoto. Ia fatasi ina sia io to loto. Ia tātou whaftai, le alilo tātou atua. Le tamau le tua soifua e whawau e o le malosi malawa, se mita mitanga whaia e moi mātou, le whaftai ia te oe e ala ia ke liso. O lana whamate la inga ia so le whanga fulu, na whapa ia i le nei vaitau ma le nei vaitau sanga, ia mionga le lei. I lana te engo tofonga le ti Apollo, wa o ina i mātou e te paese, mai whao songa, e te patasi i le mālama o la wafio. Au mai e nei le tali suanga whapaseka, o le loto mama, le loto fuotea ifo, le loto whamangalo, ma le loto le le. Ma fuanga ia mātou whatasi mangelo malakangelo, au pai au mai le langi, au lātou suina la lātou pese whai tu mau, o lovi inga. Le alia o e matua pa ia lava oe o le punanga o pa ia uma. A wina mai lo wanganga e wha pa ia nei mea alofa. A vea i lātou mo i mātou o le tino ma le toto o lo mātou wali o Yesu Keriso. Au le tu i nātou ia le oti na ia tali e lo na lava mali e na tango ia le areto ma vatu ia te oe le whaftai. Tofi e ia le areto ma watu lo na uso ma le whape atu. I nā whtango fia iai o tau malava ma ai iai o lo tino le nei e foi natu mo o tau. Ai al tau maftangan tango i le puto e watu ia te o le whaftai malvi inga. Tu watu le ipulo na so o ma le whape atu.
I naftango fia iai o tau umalava mawhainu iai, o le ipule nei o lo toto. Toto le whenga inga fau ma le whawawau, o le a whamaningina mo tau matangata uma, mo le whamangaloina o ansala. I o tau whaia le nei sauninga, ma whamanatu i a te au. O le misteri o le whatua tua. Fam tungalon maliu malon toi tu mātou te moli atoe, le atoe le tamae, le nei are to le ola, ma le nei ipo le whaalatanga, mātou te whafta i atoe, wai alo ia I mātou e tutu I o luma, mau auna I atoe, fe soso ane mai a mātou uma, o ewa mau tu whanga I le tino ma le toto ke liso. Ina ia whātas tasia I mātou, I le maptanga e tasi, a le anganga pa ia. Le alie mana tualau e kale sia le lalolangi atoa. Ni o mātou ola I le lofa whātasi ma Francisi lo mātou ta mapa ia. Mosese, vito lio tui lo mātou aki e pikupo, le tuainga sa uma e maisolo nu o poto nei o luma. Ie whauru whale lo mātou uso, mātou tua fine, aare su whale tua, ia pālepa, o lena e valawina mai le nei o langa. I le paptisonga na ote o ia whātasi ma ke riso, ia whapena whoio na mautofi o ia I lona toetu. Ia mantua o mātua uso matua whawhine, mai pele e mātou, o e atu lo lato malo longa man whamoe mo e toetu a. E talia I lātou whatasi matangata mariliu ma le lama o lau fio. I alfa mea te mātou malawani o mātou ngamatu te ai whatasi le o lai. Whawau, o Maria tina tāu pou o le atua. I o se paia lantane ma le au paia uma. O ena whaamlia ino I tūplanga uma. Mātou te whiawhine ne whatasi ma lātou lau fio. A lātu lo walo o Yesu Keriso. Le tamama mana e, ono ia whātasi mai ana ia te ia, I le maptanga ma le anganga pa ia, o le vinga ma le manu ato wai laua fio, I le whawawau, whaawawau lava. Ia tātou talo ma le whalong lango le tama, le tatalo nā wau e ke liso mo I tātou. Yeah.
mātou le lia mai le anga uma. Au mai a mātou le file mui o mātou aso. I lo alofa muti muti vale. Whasau mātou mai le angsala. Pui pui a mātou mai atu ngarunga uma. Au mātou whatatali atu mai le whamoe moe fia fia. Le fia mai o le mātou whaola. O Yesu ke liso. Lia Yesu ke liso ne whai atu lo apostolo o te tu atu ia te o tou lo filemu o lo filemu o te foa ia te o tou awane e sila sila ia mātou angsala a le whātou tuola we kalesia au mai a mātou le filemu ma le tase o lo malo le we soifuai le whāvavau lava. Ia ia te o tautu mau le alofa o ke liso. Hai whailonga o le file mua o ke liso. Ia Yesu ke liso. Whauta i le nā te aveseanga sala le lalolangi. A muia o e mā. Wa walau lia le tali suanga. A le tamai mamoe. Vete no maritoto ke liso maua umalawa i tātou le ola e whāvavau.
le talo whaitu e ngana whakatai. O ni apa o palepa o alei. E whakatai le kamakura makana rua o whaiamu kako pelei. Le muna ngana whakatai a pakele o sepo kukola. O ia o le uso ia po. Kaya roma rui dia le makau pati mai lama mamao Adelaide. Ora na prefiro para para aquele que até foi de uso que a comia pouco e até os caulados para polo não para aquele spa e de watch de mamá o local e pego uma Benjamin sau feito alguma o rio por um rio capo os caulados para cima daqui e thank you for being here. So grateful for it, but I made it. I was coming. Lo film ali, que fomo no quadro lá, e a como lo film perdido, e o Nancy, o para Nico mai Maria, mas como é que sai a Fatima de la Cuscusi. Malor ka pena nefia e rola mo mi ka pale ko ba ia kia ko da us e aunga me ia ka ko o la mo mai before la mo pure anga ka ko we need to support and look after each other. And first and foremost na ko wa kia ko mo ni ma akasi wa wale lo dan muskawama mule ana na ko ko au le pa io ne kalesia o fioma ka te fomo mkana wena ma ko lo ma la silasio pa yusu pa kai mo fa mo ma man pa ele ka una kia ko no la ko la ko uso ia Ia kala ke kanse, ka ko o mai ni mai aso lau ama ka nei, ia tau ana mo pasepa, tau aluma ia aso whakausina, tau mai longa ele ma whakua. Ia, ele se whai loko a mo ele nge ungiam sa unia. Ia tātou te talo. Le lia ia vela mātou a waile nei sā kalameta. Ta lia ai lau wha mangalonga, ma ie wha maupopoina i mātou ia whaatasi. Le mafutanga e tasi, le file e mū ma le alofa. Alofa ma ta lia lo mātou tua fine, lo mātou uso. Le fale tua ia pālepa i le oli sanga tūmau. O la mātou o le ngalea, o nau keli solo mātou ali. Ia whātasi le lima outou. Ia whāmanuia mai le tua e ona le mana uma, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Now ia o pau ma le file mua le. Yeah.
lava o e tika